de América Latina, encontrarse así de repente cuando usted mueve la nevera, una majestuosa cucaracha aquí, el piso lleno de moscas y todo esto lleno de ratas. Ya de cuenta que esta es la esquina donde usted tiene esa vieja nevera que hace años no mueve, la mueve, pum, así tal vez luce por detrás. Es un lugar muy interesante, que también además, dato curioso ahí para que le echen un ojo, tenemos una gran malla por arriba, toda esta reja, pero aún así entran las palomas, así que aquí usted va a tener acceso a ratas, cucarachas, muchas moscas y también palomas. Cada pasillo en este templo pues son deidades diferentes.